stogodnjak zvezde olovo, hoćemo li, majko, opet na Kosovo? Opšta je vojna i Srbin odlazi u rat, i štale muče Milenka Ržejat. Žarko, ti sunce ljubim, ako se ne vratim iz rata, kako ću gore na nebu, bez Milenke, bez ata. Dok je Srbinu Gunja i Šuvare, Morave, Drine i Kolubare, Kosova, Gusala i Svetog Save, šta će Srbinu šlem? On može i bez glave. Da tišina koja davi, koja truje, da tišina koja jeca i koja te oplakuje, tu tišinu slušali su i toliki tvoji preci, pa tek onda dođe maj, dođu kame, dođu meci. Kada su pošli, pita me majka stara, šta misliš, jesu li našli preslicu iza ormara? Našli su, našli, majko, onu je lako naći, ali ova o kojoj pričaš, ta im je uspjela u maći. Tada ti je bilo jasno, tad si znao, a sad pitaš svaku šugu, zašto sam ja ratovao? Zašto, care? Zar za pare, za ordene ili još niže, za besplatnu kilu riže? Nisi, care, ali ne kopčaš, da nosimo što nam skroje, da bez rata, da bez rata, da bez rata ni ratnici ne postoje. I kad ono besmo već na kraju rata, kresnu moj simo, ljujnu i ona granata, i umjesto ljudski da ti skrati muku, najpre ti odvize levu, a onda i desnu ruku. Pa sad, kad se budeš pozdravljao s Bogom, oprosti Bože što će te simo pozdraviti nogom. Vrabac je Srbine ptica, tvoje krvi roda, tvoj mali Radojica, slava i sloboda. Sve druge ptice odu, inače bile bi ovde, samo te vrabac prati od Kosova pa dovde. Nikoga drugog nema, Srbin na ovom svetu, osim dragoga Boga i vrapčića u letu. I uvek, kad više nismo mogli use, kao deca smo se uzdali u Ruse. Samo ti pucaj, daj znaka da tu si, sve će bolje biti kada dođu Rusi. Dani i godine, meseci prolaze, a naših Rusa nema, ne dolaze. Ne dolaze Rusi, ali ne mene nada, da će stići Rusi jednom iznenada. A dotle, Srbine, nema nego use, uzdaj se use i naravno u Ruse! Šta je Srbin bez zemlje Srbije? Bez Srbije Srbin ništa nije. Dok je, brate, Srbije i Boga, nikad nisi bez nekoga svoga. Kad zaplačeš, ostavljen od sviju, zadnju suzu, čuvaj za Srbiju! Čuvajmo Srbiju, Srbi, kad dođu ti što doće. Nije bre Srbija napuštena njiva, pa da je ore koće. Čuvajmo Srbiju, Srbi, boli, ali jednom proće. Nije bre Srbija šiva, pa da je bere koće. Čuvajmo Srbiju, Srbi. Ako mi nećemo, ko će? Nije bre Srbija kurva, pa da je jaka ko hoće. I na kraju, pomozi Munjo, pomozi Grome, pomozi nebeskom narodu mome, pomozi, Gospode, svojim čudima, da jednom i Srbima svane po ljudima. Hvala.
Bio je to Boro Kapetanović, pjesnik, ratnik, jedan od recenzenata ove knjige, čovjek kojeg ne treba posebno predstaviti.